Nyob zoo, hnub no peb coj nej mus saib tshav mus hais na, tshav xiab 2 cuaj hlis na, nyob rau ntawm kws khaum Loov Xam no, kws khaum Puam Hav no na, nris teb, ciam teb Puam Hav no na. Txhia xyoo los lom zem ho xyoo no ces tsis muaj neeg kiag li na. Xyoo no ntsiag to xwb, peb coj nej mus saib nram uas txhia xyoo neeg coob coob ntawd saib os. Saib nws yuav muaj neeg coob li cas na. Tuaj ib pab me nyuam ntxhais tuaj txog tom na, lawv yuav tuaj noj mus hais tiam sis tuaj txog tsis muaj Hmoob na. Ntsiag to zoo li no xwb, lawv tuaj ces lawv tuaj noj kev lees xwb, tsis muaj neeg kiag li. No na, coj nej saib nram tiaj seb txhia xyoo neeg coob coob ho xyoo no zoo li cas na. Peb nyob ntawm ciam teb Puam Hav no na. Txhia xyoo mas ntawm no mas twb tsis tau kev kiag li os, xyoo no ces ntsiag to zoo li no xwb na. Tsis muaj ib tug neeg kiag li os xyoo no. Niam hlob thiab nkawd twb ua ntej ntawd lawm. Xyoo no ces tsis muaj ib tug neeg mus dhau kiag li na. Nrog peb mus saib nrad saib os. Peb ho coj nej mus saib nrad qhov txhia xyoo neeg coob coob ntawd saib zoo li cas na. Ntsiag to zoo li no xwb tsis muaj neeg kiag li os lawm. Yog ntsiag to zoo li txhia xyoo mas qhov no mas lawv ua tsev thiab lawv tseem ua los lom zem rau tid ho xyoo no ces zoo li no xwb na. Sawv daws nrog peb saib na. Zoo li no na, lub tiaj xyoo no neeg coob coob zoo li no na. Tsev no mas neeg coob coob ho xyoo no ces muaj kab mob ces zoo li no xwb na. Tag nrho tias lub tiaj zoo li no, tiaj loj tag npaum li no, txhia xyoo mas neeg coob li coob puv nkaus. Nim no mas cov me nyuam li li na. Tam no na, lub sân khấu tsev no lawv ua văn nghệ coob coob, lawv ua lom zem ces yog lub no. Tiam sis mas xyoo no ces ntsiag to zoo li no tsis muaj neeg kiag li na. Xyoo no muaj kab mob es tsis muaj neeg kiag li, tsis muaj neeg tuaj ua si li os. Zoo li no xwb na. Txhia xyoo mas lub tiaj no mas neeg mas coob puv nkaus li na, tiam sis xyoo no zoo li no xwb. Sawv daws nrog peb saib na. Sab nram no ces yog ib txoj kev, coj nej mus saib txoj kev tsev no lawv tso tsheb na. Tsev no lawv tso tsheb rau sab nram no, puag tom no thiab. Tsev no lawv tso tsheb sab tom no, sab tom no ces tso tsheb puv nkaus rau sab tom no. Ces ntawm no ces yog lub sân khấu, lub sân khấu ces lawv ua lom zem ntawm qhov no, ces lawv ua lom zem rau saum qhov no. Ho sab tom no ces lawv tso tsheb, lawv tab kiag ib txoj hlua no, ces lawv tso tsheb rau sab tom no. Tiam sis xyoo no ces muaj kab mob ces ntsiag to zoo li no xwb, ntsiag to zoo li qhov nej pom no xwb, tsis muaj neeg kiag li na. Ho coj nej mus saib qhov chaw uas tso tsheb coob coob tsev no, lawv tso tsheb loj puv nkaus sab nram qab ke na. Coj nej mus saib, nrog kuv mus saib na. Zoo li no xwb na. Ho ntawm no ces kuv twb los dhau lub xeev no lawm, lub tiaj no lawm. Ces hauv no ces yog txoj kev tsheb, txoj kev tsheb los nrad los na, los puag nrad los ntawm no rau sab tid na. Ntawm no rau sab tid ces ntawm no rau tid ces mus rau pem ua kws khaum, pem nrim teb, ciam teb, ua pem caj na. Ces txhia xyoo no ces lawv tav kiag txoj hlua nyob ntawm no, tav kiag txoj hlua nyob ntawm no ces sab nram no ces yog lawv tso tsheb na. Sab nram qab ke nrad ces lawv tso tsheb. Sab nram qab ke ces lawv tso tsheb coob coob, tsheb loj tsheb me puv nkaus rau nram qab ke no. Nram qab ke no kuj yog ib lub tiaj loj loj thiab na, tiam sis xyoo no ces tsis muaj ib tug neeg kiag li. Xyoo no ces ntsiag to tsis muaj ib lub tsheb tuaj mus nrho na. Lawv muaj ob peb lub tsheb tuaj ntawm no lawm thiab. Tsum rau nej saib na, ob peb lub tsheb no tej zaum kuj yog lawv tuaj ua si thiab tiam sis tuaj txog ces tsis muaj neeg zoo li no xwb. Ces xyoo no ces ntsiag to zoo li no xwb na, ntsiag to rau zoo li qhov nej pom no xwb. Xyoo no ces sawv daws nyob tom vaj tom tsev los rau rau siab mus teb xwb na, tsis vam tuaj mus ua si na. Kuv tsom rau nej saib tag ces nej zoo siab lawm. Cov phooj ywg Suav ntawm no nrog peb mus thiab, los yuav nrog peb mus ua si na. Mus rau puag tim pas dej, mus saib pas dej huv tim ub na. Peb coj nej mus saib peb lub pas dej Pheeb Kaib na. Peb lub zos hu tias zos Tiaj Pheeb Kaib no, ces nyob Nyab Laj teb. Ces cov phooj ywg Nyab Laj no lawv yuav tuaj mus saib peb thaj chaw ua si thiab lub pas dej ntawd thiab no ces peb sawv daws mus ua ke. Ib pliag mus txog tid ces kuv tso rau nej saib na. Zaum no peb tuaj txog lawm na. Peb tuaj txog tim pas hawv no lawm na, tso nej saib nram pas hawv. Pas hawv nyob puag nrad, lub pas hawv mas zoo nkauj tiag tiag na. Qhov no ces yog lawv cog ib co qov qoov. Tam no lawm puag tim txoj kev. Đây thôi. Nếu mà muốn đi chơi thì đi qua đường này vào trong cũng đẹp. Không, không đi được. Nhưng mà vẫn có cái đường đi qua đây, đến ở chỗ dưới đồn biên phòng kìa, nhưng mà Khó đi. Đường thì cũng như này thôi, đi thì vẫn đi được. Nhưng mà biết đường mới đi được không? Ừ. Bây giờ không, không biết đường cái thì chỗ nào đi xong chị em mình ngồi uống bia. Đây thì có bia đâu mà uống. Đây, uống địt mẹ tí nữa mới ra vỡ mồm con chó kia kìa. Mẹ mày uống Thế thì đi vào mấy cái nhà kia kìa, cái nhà nương kìa. Thổi kèn như làm cái gì? Mẹ ra nó bắt thổi lòi ra kia kìa. Na, cov phooj ywg Suav no nrog peb tuaj na. Lawv xav tuaj ua si no ces lawv nrog peb tuaj. Mà nhắm phải rắn giết nhá. Bé Kiêng à? Ntev ntev ntawm no lawv mam li tuaj txog los lawv nyiam nyiam qhov chaw no li na. Lawv puag tid na, peb lub tsev teb puag tid na. Hẳn là trồng cà gai. Nej mus saib na. Tsis kiag, nram Suav. Peb mus no mus hais. Tsis kiag los mus nram Suav. Peb mus nram pas hawv. Ntawd. Pem puas muaj mov? Pem tsis muaj. Suav tsis noj no ne. Lawv tsis noj no na. Nej puas pom lawv cov me nyuam tsis tau tuaj? Peb tsis pom li os. Tuaj tas os. Peb tsis pom. Tuaj tas pem yog. Tus pog no na, nws mus no mus hais no na. Tus pog no nyob lub zos pub sab tid tuaj, nws tuaj mus no mus hais no tiam sis tuaj txog tsis muaj neeg li. Ces tej zaum ntshe nws yuav tuaj nrog peb ua si no. Tsis muaj li os. Xyoo no tsis noj li. Peb tuaj txog tom cov hav nplej no lawm na. Peb hnub no peb tuaj ua si xiab ob cuaj hli mas lom zem kawg li na. Tus no txawj txawj hais kwv txhiaj li na. Ntuj txoov txom nyem kev deb ntshe nej twb tsis tau os. Zoo kawg, kho kho siab li os. Li no xwb os, ib pliag kuv mam li rov qab tso dua ntu ob rau peb sawv daws saib nawb.